That's great. And whenever you're ready. Härra peaminister, kontingendi ülem andis teile mõned tunnid tagasi ülevaate meie kompanii struktuurist, tema relvastusest, tema vastutusalast. Nüüd olete samuti näinud ka treeningud. Millised on esimesed muljed? Esimesed muljed sellest korrast on väga paremad kui möödunud korrast. See on mul teine kord käia siin Afganistanis. Esimene kord oli 3,5 aastat tagasi ja siis see pilt, mis avanes, oli küll märksa trööstitum. Praegune pilt ja esimesed muljed annavad lootust, et asjad paranevad. Loomulikult me ei saa loota seda, et asjad paranevad üleöö ja asjad paranevad vaid aastaga, kuid võin öelda seda, et Kabul oli 3,5 aastat tagasi hallim, trööstitum. Praegu on võimalik näha juba Kabulis linnapildis hooneid klaasist ja metallist, on näha rohelust, on näha rohkem inimesi tänavatel, on näha ka rõõmu nende inimeste silmades ja sama võin öelda ka Helmandabi provintsi kohta. Ka siin 3,5 aastat tagasi oli sõjaväelaste arv märksa väiksem, oht oli märksa suurem. Seda oli tunda ka helikopterist lennates. 3,5 aastat tagasi kuulipildurid ei võtnud kordagi sihikult silma lennujooksel ära, aga praegu tuntakse ennast väga rahulikult. Asjad lähevad siin Afganistanis paremaks ja mul on selle üle väga hea meel ja mul on hea meel, et mitte ainult Eesti kaitseväelased ei ole andnud oma panust Afganistanis julgeoleku parandamiseks kogu maailmas ja seal hulgas ka Eestis, vaid et ka meie arstid, teised siviilalade esindajad on andnud oma panuse selleks, et elu Afganistanis läheks edasi. Minu mõelest on see ülimalt tänuväärne, et Eesti arstid on aitamas üles ehitada tervishoiusüsteemi siin Helmandi provintsis. Kui veerand kõikidest lastest sureb enne 5-aastaseks saamist, kui keskmine eluiga on Afganistanis vaid 44,5 aastat, kui kirjaoskajad siin Helmandi provintsis on vaid 28% ja naiste hulgas kirjaoskus on ainult 5%, siis on muidugi palju põhjust pessimistidele öelda, et siin ei muutu asjad paremaks mitte kunagi. Kuid praegu saab iga teine afgaani laps Helmandi provintsis käia koolis. 10 aastat tagasi ei saanud praktiliselt keegi koolis käia. Me näeme teatud progressi. Me ei saa rääkida tohutust eduluust veel, kuid progress on täiesti ilmselge ja märgatav ja meie siin olekust on kindlasti abi Afganistani inimestele, sellest on abi ka Eesti inimestele. Me aitame probleeme lahendada siin Afganistanis ja kui me lahendame probleeme siin Afganistanis, siis need probleemid ei kandu üle meie koduhoovile, ei Eestisse, Euroopasse ega mujale maailma. Ja teine küsimus oleks mulle, et enne kui me kohtusime SKOI 9 ja SKOI 10 sõdurite, kes te tänasite neid väga ilusti enda raske teenistuses siin, aga on teil ka sõnum kodustele, kes ootavad sõdurid kodus? Mulle helistas täna Hando Runnel, kui ma siin olin ja ta ütles, et kui meie peale ei tulistata, ei sihita, siis see ei tähenda seda, et meie peale ei mõtelda. Mul on hea meel, et Eesti inimesed mõtlevad ka nende inimeste peale, kes teenivad siin Afganistanis, kes suurendavad Eesti vabariigi julgeolekut siin Afganistanis. Jah, me oleme kandnud raskeid kaotusi, kuid meie inimesed mõistavad, et vabadus ei ole tasuta ja meie inimesed mõistavad ka seda, et vahel tuleb vabaduse eest maksta kõige kallimaga, mis inimesel on oma eluga. Suur tänu, härra peaminister. Aitäh!